Nous avons merveilleusement commencé en musique, nous allons terminer aussi en musique. Merci Père. J'étais pas cette conduite. Dieu seul le sait. On ne parle pas de ces Nous allons choses terminer larges. par un dernier extrait musical chanté par le Père Grégoire. Ce dernier characan est composé par l'abbé Machita lui-même. Il est dédié à la Mère de Dieu. Et il rend grâce également à saint Antoine l'Ermite, protecteur de l'ordre des Pères Machitaristes et de l'île Saint-Lazare. Մխիթար Աբբահայր ինքը անձամբ նաև հեղինակ է, օտոր, որ կպատրաստեր երգերը, երևի միկրոֆոնով սկսեմ ասել։ Մխիթար Աբբահայրը ինքը նաև հեղինակ է շատ մշարականներու և երգերու կամ դաղերու, ինչպես կգոչենք հայերեն, և այս երգերը պատրաստած է մանավանդ վանական շրջանագի և հայ ժողովուրդի համար, որ գարենան երգել իրենց դուներուն մեջ կամ արիթներով, ոյվիցի արիթներով։ Ամենագլխավոր առաջին երգը, որ մենք կհիշենք մեր բակության մեջ, Աղաչեմ ըսկեզ աստվածածին երգը է։ 36 դարերու վրա գազմված, 18 դուներ է, ամեն դունի մեջ երկու պարեր կան, երկու դար գայսին է, և այս երգը և պարերը պատրաստած է գազնալ 16-17 տարեկան հասակին մեջ, երբ որ արդեն աչքերը գուրանալու կամ գուրնալու վիճակի մեջ էր։ Եվ այս երգը ինքը սրտանց աստվածածին գտին է, խնդրելով լույսը իր աչքերում, և իրաբեսալ մեկ տարի վերջ կպացվին այդ աչքերը և դարձյալ գանցնի իր առաքելության իր գործին։ Շատ նշանակալից է, որ այս պարերում մեջ ըստեպ գգրտնե աղաչեմ ըսկեզ օրնակ աստվածածին բարձր և բայձար որպես զարպին, որպես արպիի նման, արեկական նման տուն բարձր ես, մախտիա վասնիմ ար կովորդին, կովորդի խնդրե ինձի համարալ։ Հետո երբ որ լույն դարը գուկա, ամեն դունի մեջ գա, լույնին մեջը լուսածին մայր, իքեզ անգա, ռապունվույթ կո վասնիմ հայցիա, տուն, որ լույսը գծնիս, լուսածին մայր, այսին լույսի ծնունդ դվիր, Քրիստոսի, իքեզի ոտկերուտ գինամ, կու ոտկերուտ խնդրե որդի ետ ինձի համարալ։ Նույնը նաև ғադ դարի մեջ օրնակ հստակ կգոչ է հասյա, ғամբար ես տու լուսով միշտ լի, հայցիա վասնիմ ով սրպուհի, լամբար, լամպ ես տու ատ միշտ լույսով լեցուն։ Որով այս երգերուն մեջը ընդհանրապես, հետո մխիթար անշուշտ կպատրաստ է զանազան երգեր, որոնց մեջ Երանուհին կա, Անջարին խորանը և մանավանդ Սուրբ Անդոնի երգը, հատուկեն Սուրբ Անդոնը որպես պաշտպան մխիթարյան միապանության և մանավանդ Սուրբ Ղազար Բեղզին, որուն եկեղեցին մեջ ունինք նաև խորանը, նվիրված Սուրբ Անդոնին, որուն նգարը ձունյոյին նգարն է և մխիթար ապահոր թիմակիձով նշանագած է։ Կծած է ալի է։ Վրանսերեն ալբեք ես եմ ասպորոն։ Լավ, վեշը կտակման է։ Ես հիմա իմ պաժինս ընեմ, երկերու պաժինը, հետո մնացածը գնենք։ Աղաչեմ ըսկեզը, անշուշտ երկեմ ես Սուրբ Ղազարի մխտարապոր եղանագով, որուն հետո զարկացումներ եղած են նաև, մսենք հայ գաթողիկի համայնքի մեջ Սետյան կերաբայձարը, լուսահոգին ինքնալ եղանագավորած է, դարբեր եղանագներով, մայրաբետները գերքեն, բայց պարերը նույնն են։ Կարևորը պարերն են անշուշտ եղանագնալ կփոխվի ոչինչ։ Միկրոֆոնով երկեմ։ Աղաչեմ ըսկեզ աստվածածին, որ ես դաջարանեղ պանին, բարձր և բայձար, որպես զարպին, մախտյա վասնի մարկո որդի
Zadzin parechosya Ihresh dagadzan haserna Zanaviken vasnatama Lusadzin mairike zanga Rapun buitko vasnim haitsja Der vormia Astvat zadzin parechosya Անցնենք երկրորդ երգին, Սուրբ Անդոնի։ Այս երգը 12 դուն է կազմված է, 12 դուն, 12 առաքյալներու կամ 12 մարգարեներու, ինչպես որ գուզեք, այդ թվով, որուն մխիթար ապահոր մահեն ետքը մեկ դուն ավելցած են աշակերտները, ավելցուցած են։ Եվ այդ դունը շատ հատուկ է միան մխիթարյան միապանության վարդապետներին, կամ վարդապետներուն ինչպես կսենք, որ գսեն օգնյամ է Սուրբ Անդոն արի աշակերտած մեծ ապայի մխիթարա վարդապետի լինել հնազանդ վեհակունի։ Շատ կարևոր նախատեսություն մնե, որուն հիման վրա մինչև այսօրս մենք Սուրբ Անդոնի դոնին 17 հունվարին որ կդոնենք միշտ եւ հատուկեն մխիթար խնդրած է որ այդ դոնը մեծ հանդիսությամբ կդարվի։ Ցայնավոր բادرակներով, ապայական բادرակ կսենք մենք, այսին եպիսկոպոսական մեծ սեղանով, ուրախությամբ եւ սեղանի ադեն այս երգը գերկցվի ընդհանրապես։ Ասալ մեր ավանդություններն են։ Ըսկե Սուրբ Հայրանդոնի պաղծամ կովել իսերտ սրդե զիտու պահայլիստե Վերջին երկն ալ, որի պրոգրամը ասիգա ծրակրին տուրս բիտամ, եթե ժամանակ ունենք, գնաս կներեք ինձ։
Մխիթարապայր նաև քնքուշ ըսգայուն սիրտ ուներ, շատ ըսգայուն, էմոցիոնալ, սանտիմենտալ եւ բայց շատ զորավոր նաև ուժեղ էր։ Այս երկերուն մեջը մեկ հատ ունի օրոր գոչված երգը, ննչյա որդյակ, այո, շատ գեղեցիկ երգ մնե, որ շինած է, գուցե պատրաստած է ինքը երգեր ամեն ծննդյան դոներուն կամ ամեն աստվածածի դոներուն, նաև մայրերուն համար, հայ մայրերը, որ իրենց փոքրիկներուն, մանուկներուն օրորոցը շարժած ադեն, օրորացած ադեն ասենք, օրորած բահուն, գարենան երգել այս երգը։ Եվ ասիգա ընդհանրապես հիմա արդեն մենք ծնունդեն 2 ամիս բագաս ենք արդեն, գրնանք այս երգը իրապես սորվիլ եւ երգել դուներում մեջ, եւ որ մսուրները շինեք, խեշները տնեք, այդ երգը տրեք։ Հավանաբար ինքը ներշնչված է նաեւ բարերը գարտալով, որտեղ շատ երկար են, նախատասությունները դուներից շատ են, հավանաբար ներշնչված է լա Սուրբ Ալֆոնսոս Լիկվորի իտալացի Տուշենդի դալլեստելլե երգենալ։ Adică ինչպես որ իտալացիներուն է Սուրբ Ալֆոնսոս իր մե առաջ է երևաբար մխիթարապայր ներշնչված պետք է լա։ Ննչյա որդյակ, քաղցր եւ անուշ, հանքիր կնով եւ ար քեզ ուժ, օրոր, աստված որդուիս իմ օրոր։ Երգինք չէին քեզ բավական, բայց ես եղե քեզ գայարան, աստվածամայրը ինքը երգել, ես եղա քեզի գայարան, օրոր, աստված որդուիս իմ օրոր։ Աշխարհս բոլոր իքում ծերին եւ դու բոլոր հիմում ծերին։ Գրապար ինչ կերացի։ Ամբողջ աշխարհը քու ցերկիտ մեջ է, բայց այսօր դու իմ ցերկիս մեջ ես։ Օրոր, որտյագին օրոր ասված որտես։ Աս մի քանի հատ երկեմ, որտեղ երկար է շատ։ Նանչյա որդյակ քաղցր եւ անուշ հանքիր գնով եւ ար քեզ ուժ Երգինք չէին քեզ բավական, բայց ես եղե քեզ գայարան, Աստված որդուիս իմ օրոր, աշխարհս բոլոր իքում ծերին եւ դու բոլոր հիմում ծերին
pour de tâche de conclure en 4 minutes. Et il y aurait eu évidemment pas mal de choses à dire en reprenant les différentes communications vraiment intéressantes que nous avons eues aujourd'hui. Mais ce que je voudrais que vous reteniez, c'est qu'il ne faut vraiment pas penser que la richesse de cette tradition spirituelle, cette tradition humaniste, cette tradition intellectuelle est épuisée. Je dirais même que ce petit volume de mélange, c'est bien plus une introduction générale qu'autre chose. Pour vous donner qu'un exemple, si on devait rêver, mais parfois il faut rêver, quand on prend les travaux du père Alishan, la plupart de ces travaux n'ont jamais été édités. Et donc il y aurait littéralement des dizaines de thèses à faire en prenant ces travaux, en les rééditant selon des critères scientifiques modernes et en les traduisant. Donc c'est vraiment quelque chose, j'aimerais dire qu'on est vraiment au début de la connaissance de la tradition. Deuxièmement, donc, ce volume de mélange avec l'essentiel des communications que nous avons aujourd'hui, malheureusement, il y en a 2 qui n'ont pas pu être publiées et disponibles, et sera bientôt, je l'espère, également disponible sur l'île, puisqu'on va envoyer l'essentiel du tirage de l'ouvrage à Venise, et peut être complété par cet atlas historique qu'on a fait l'année dernière pour les écoles arméniennes de France, qui est une introduction générale autour de 20 cartes, et qui peuvent, à mon avis, servir d'introduction générale à la culture arménienne. Comme vous l'avez vu, l'ensemble de la journée a été filmé, et j'espère que dès la semaine prochaine, les vidéos seront accessibles en ligne. Après cette journée, maintenant, la prochaine étape de cette année jubilière, ça va être le samedi 3 mars à l'Université catholique de Lyon, où on a pris la décision avec l'archevêque Zekian de refaire une journée d'études dont le programme est encore en cours d'élaboration, mais qui sera, je peux d'ores et déjà vous l'annoncer puisque j'ai son accord, présidée et ouverte par le recteur de l'Université catholique de Lyon. Ensuite, on est en train de réfléchir à faire un voyage culturel à Venise sur les traces des pères Mekhitarich et de la présence arménienne à Venise. Donc ça, c'est en réflexion. Ça va probablement être au menu de notre déjeuner demain matin. Et peut-être, là on est vraiment au stade de l'hypothèse, de clore l'année jubiliaire des pères Mekhitarich, donc en septembre 2018, peut-être par une autre journée qui serait organisée à Paris. Mais pour tous ces projets, je vais faire comme j'ai fait depuis un an, c'est proposer à Monseigneur Zekian et faire en fonction de ce qui passe. Pour terminer, il y a encore la possibilité de se retrouver et de parler un petit peu autour du cocktail qui est encore dressé dans le bâtiment à côté. Et dernière information, j'invite les auteurs à se rapprocher de moi pour ne pas partir sans leurs exemplaires, puisqu'ils ont été livrés pour eux ici. Merci à tous de votre attention et à bientôt, j'espère. Ah, excusez-moi. J'ai oublié le plus important. Je souhaiterais donner le mot de la fin à Monseigneur Zekian. Ah, c'est une bonne idée. C'est une bonne idée. Alors, selon ma coutume, je vous ai parlé en restant à pied. Et pour finir, alors, après moi, j'inviterai M. Aram Zoukchian à clôturer avec cette mélodie unique de notre doudouk, qui est un instrument qui, à mon avis, jaillit, et je ne dirais pas de l'esprit, mais des entrailles du peuple arménien.
Alors, je voudrais aussi saluer tous les amis qui sont ici présents, car je n'ai pas pu les saluer personnellement. Je regrette. Ils sont nombreux, j'en suis très heureux, mais je voudrais les saluer et les remercier aussi pour leur présence. Il y a des personnes avec lesquelles nous avons travaillé ensemble pendant des décennies, plusieurs décennies, et je pense que cette rencontre aussi, c'est un fruit de cette collaboration qui s'est instaurée entre la congrégation méquitariste et moi aussi, quand je me suis dédié à l'enseignement universitaire, vous savez, j'étais inspiré par un fait très simple. J'étais retourné d'Istanbul et j'ai vu dans une librairie 50 volumes d'histoire littéraire universelle. Et c'est une déformation professionnelle. Alors je cherche l'Arménie. Et ça n'existe pas. Ça n'existe pas. Et je trouve le mot Arménie une seule fois dans ces 50 volumes employé dans le chapitre sur l'Éthiopie à cause de la traduction en éthiopien du martyrologe de Saint-Tripsimé. Je l'ai toujours dit, ce n'est pas la faute à ceux qui ont publié ces volumes. C'est la faute à nous. Il faut le reconnaître. Il faut le reconnaître. Et alors j'ai dit, il faut ouvrir une fenêtre. On a mentionné, surtout M. Routier l'a mentionné, le professeur Routier, quand s'est publié un volume à Venise, c'était une bombe qui éclatait dans toute l'Europe, dans la première moitié du XIXe siècle. Et ça a été, si vous voulez, mon ambition. Peut-être c'est un peu don quichotien. Je ne voudrais pas vous entretenir aussi longtemps. Aussi, pour les écoles, ce sont toujours les écoles. Tous les grands ont fondé une école. Alors, les collèges ou les écoles, Murat Raphaëlian et Muratian de Sèvres, doivent devenir de nouveaux centres de rayonnement de la culture arménienne. Nous sommes au cœur de l'Europe. Au cœur de l'Europe. Plusieurs nations, peut-être, sont jaloux de nous pour n'avoir pas de tels endroits. Vous pouvez compter sur nous tous. J'ai déjà compté. J'ai déjà compté, sinon je n'aurais pas commencé mon acheminement. Donc, je voudrais aussi tirer quelques conclusions concrètes. Je considère ce colloque comme la prolongation ou la continuation de la rencontre, du colloque que nous avons eu à Yerevan, il y a quelques jours. Et là, je constate une chose, je l'ai dit dans ma conclusion. Ashok Chobanian, qui est écrit dans la première moitié du XXe siècle, a cette expression. Sauf Mekhitar, les grands-pères mekitaristes ont été plutôt des artistes, des littéraires, des philologues, etc., des archéologues, plus que des religieux. Alors, je pense que ça peut être compris. J'ai le plus grand respect et vénération pour Ashok Chobanian. Il a été un de ceux qui ont apprécié le plus l'œuvre des mekitaristes. Mais quand on dit Mekhitar, car il était un bon architecte, il était un grand littéraire, un grand exégète, un grand éducateur. Alors il disait, ce ne sont pas les louanges qui me plaisent de plus. J'aurais voulu qu'on dise que je suis un bon religieux. Donc, et je pense que la plupart des pères mekitaristes ont suivi cette trace. Et donc, j'ai été très content à entendre à Yerevan que la plupart, la grande majorité des relateurs ont toujours souligné cet aspect religieux de la fondation mekhitariste qui a donné lieu de la raison même que c'était une fondation religieuse, mais avec cet esprit humaniste, car comme le disait Maritain, le christianisme est un humanisme. Elle a répété maintes fois le pape Paul VI, dont on parle assez peu, mais c'était un grand, très grand intellectuel. Un disciple, disons, de Maritain au sens spirituel.
Donc, en Mekhitar, nous avons cet humanisme intégral. Cet humanisme intégral dont parlait aussi Maritain. Et il s'inspire de l'humanisme italien. Marc Nichanian, dans une relation, dans une communication magistrale qu'il avait faite à Los Angeles en 1995, a exprimé aussi la relation de l'école, surtout de Chamchian, avec cette philosophie de lumière traduite dans le sens chrétien, surtout par les jésuites. Et il a soutenu la thèse, on devrait l'approfondir, que Père Chamchian s'inspirait à cette philosophie de lumière au sens chrétien. Et il l'a exprimé comme la totalisation. Enfin, je pense que la caractéristique, le trait le plus saillant de l'école mekhitariste, c'est la totalisation de la culture arménienne. Englober tout, embrasser tout, mais pas de façon superficielle. Nous avons le géant Chamchian, qui est historien et théologien à la fois, Indjian, et j'étais très content qu'une entière communication excellente d'Ashot Melkonian lui ait été dédiée, car il est parmi les plus oubliés des grands mekhitaristes. Et j'avais proposé à Genève, dans un colloque organisé par Valentina Calzolari, aussi une élève, disons, de notre école, qu'il faudrait faire un résumé, un abrégé de l'œuvre de Rougassian, comme manuel pour tous ceux qui voudraient se dédier aux études arméniennes. Et je pense qu'Alishan n'aurait pas existé sans le précédent d'Indjian. Donc, c'est un premier point à l'entier. Deuxième point, qu'il faudrait encore approfondir, et je suis vraiment, je dois faire ici une confession publique. Je dois à Maxime d'avoir traité ici de la conception ecclésiologique de Mekhitar. C'est une question très délicate, extrêmement délicate, et donc on risque toujours d'avoir des malentendus. Le malentendu, c'est une règle dans la vie, qu'on se souvient de Camus, le malentendu. Donc, j'ai toujours peur des malentendus. J'en ai fait toujours l'expérience aussi en parlant à un public. Tu dis quelque chose et il y a une demande. Vous avez dit comme ça, mais ça, je n'ai même pas pensé de dire comme ça. Alors, le malentendu est un risque très fort. Et alors, j'aurais évité. Mais il a insisté. Si je peux me permettre de rajouter quelque chose, on a eu sur cette question-là une vingtaine d'échanges de mails, pas des petits mails de 3 lignes. Alors que c'est quelqu'un qui dort quelques heures par nuit, qui reçoit des centaines de mails par jour, j'ai une correspondance de pages entières sur tel point et tel point de l'ecclésiologie arménienne. Et au bout d'une semaine, 15 jours de discussion, on s'est dit on ne peut pas laisser ça dans les mails, il faut en faire un chapitre en part entière pour en faire profiter tous les lecteurs. Oui. Donc, alors, je suis très content aussi de ceci. C'est un début. En Arménie, une dame très savante, dans sa communication, disait que le père Chamchian à Basra prêchait le catholicisme. Je lui ai dit, regarde, le catholicisme, pas dans le sens strictement confessionnel, qui peut sembler de faire du prosélytisme. La thèse fondamentale de Mekhitar, et surtout de l'école de Venise, ici, c'est une autre question à étudier encore, il y a eu une différence ecclésiologique, disons, d'approche ecclésiologique parmi l'école de Vienne et de Venise. Donc c'est aussi une question à ne pas négliger avec tout le respect pour tous les grands-pères que nous ont précédés. Peut-être c'était aussi à l'origine de la séparation même. C'est une hypothèse, ce sont des choses à encore étudier. Car plus nous étudions l'histoire, pour nous pouvons comprendre même, et surtout pour que le message de Mekhitar ne soit pas un message, disons, d'éloge olympique. Il a fait comme ça, il a fait ceci. C'est un message, à mon avis, très, très actuel pour aujourd'hui. Soit pour la question ethnique, de l'intégration. Les Arméniens ont eu une très grande tradition d'être racinés
de la façon la plus profonde dans leur propre culture. Et nous avons vu dans l'Empire ottoman, nous pouvons faire pour l'Empire russe, nous pouvons faire pour l'Empire persan. Ils ont été des citoyens, je ne dirais pas les plus fidèles non seulement, les plus dédiés à leurs empires, à leurs royautés ou à toutes ces choses-là. C'est un modèle aujourd'hui d'extrême actualité. Et aussi, sur le plan religieux, ce que j'ai appelé l'écuménisme avant l'être, ça devrait être approfondi. Je ne voudrais pas maintenant vous engager de plus. Je vous remercie tous de tout cœur et j'invite M. Ipektian pour conclure cette soirée avec quelques mélodies de doudouk que j'apprécie beaucoup. Merci. Dolma sayat nobayan güzel bakıyoruz. Eşkemet.